cek 1 2 3 A 1 1 A 1 2 1 2 1 2 satu cek sasa susah cek A B cek A B ya oke. Susah oke sip. Oke, ya.
Horas jala selamat hari Minggu madi hamuna akadongan na hinaholongan nitu hatta nung ngabongot hita sedarion tu minggu ujung tahun parhuriaon. Laos di minggu sedarion do hita marningot akadongatta ruas ni huria naung monding di bagasan nasa tahun parhuriaonon. Atong marende mahita sian buku ende nomor 3 ayat sada dohot ayat 3. Sito pada kita dipe ikan dipuji sasure haleluya Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Managa mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang diboto hamu manang andi ganti kini. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan ni akan namate dohot akan namangulu, hodo na punahami, manang mangulu manang mate pehami, nak pemerdalan hami di rura di linggoman ni hamatean, dang hua biari hami behamatean, ai hodo dongan nami, dang tertiup hamatean manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami nang humopop hami, jalahona punah hami, roh hami nuang tuho mangido, sahat tuho maton dinami dohot daging nami, asa diho hami manang namangulu manang namatepe. Saya tiok matangan nami, urupi hami marhite-hite pakop hopmi, asa sahat hami Tuhan uluan no sarasuda. Amin. Merende tiasian buku di nomor 530 sia ayat 3. Sarade ale todiku tagampan joonai sai tulang tan manomu odode
Madung adolo polo Uria managam ho Maranatha roh Tuhan Amin baru. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu ujuk tahun parhuriau sadarion. Imana tersurat di konfesi HKBP Bindu 15 tahun 1926 taringot tu perninggotan di namonding. Taha persai jala taha tindak kondo hamatiani ima ujung ni ngolu ni jolma di portibion meradian mai banasian sandok ulaon na. Adong haluaon dia kana porsia pabuah Yesus naung hehei do panguluhon jolmai sian namate ibana do Tuhan ni namangulu do namate martua do namate di bagasan Tuhan ni nasatia ro di ujungna di patupa huriai do parningotan dia kana monding lau padunguhon haporsiaota merningot ajalta sendiri huhut pada hotot pakirimon di hamonangan ni Kristus na menaluhon hamatean. Songoni nak pakirimon di Banua Ginjang sambulo ni tondita doho di hadodomu di na persiai doho Tuhan debata sahatu naro Yesus Kristus padualihon marhite paudaon tahondol hondo pakirimon di haluaon ni jolma sian akan namate di bagasan Yesus Kristus taalo do pikiran namandok bui namangulu manjalo pasu-pasu sian namate taalo do pikiran namandok pabuan adong pardomuan ni namate do namangulu marhite tangiang manang mendoakan arwah-arwah taalo do pikiran namandok ikut pajongjong tugu laho pasangapon namonding dalam pengalapan pasu-pasu tu pinoparna jala marhite podaon tatulak do sude rumang ni napinodahon ni ugamo hasi pelebeguon lumobi poda tariko tuton di namandok tarik do tondi ni namatei jala tondi ni namatei gabebegu dohot sumangot di paningotan di namonding siparati-ati onon do mandok moleate to debata di namarningot ulaw na denggan uju di ngoluna alay dang manggigil pasu-pasu dohot tanda siar-siaran sian naung mondingi ima sahatna atong rak magidogugo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuan debata saya pergugui mahami lamangulaon na humbar tupatikmi. Amin. Marenda ita sian bukende nomor 167 ayat sada dot ayat onom. Jacob Yesus berdoa dosa, nama sarwa dosa, nama budu kodina roa, mibambaya nasa sude. Con Yesus di soro hami ale Tuhan asiroha pai asma togihon hamion tugija tu surgoi tu debata ujion ami marli
Tatopoti madosata, tuado panidibata, martangiang mahita. Ale dibata nami na marasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julom, hui alala hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen na upaserep hami diri nami sedarion di jolom. Jala upar hatobot hami, tunajot jodoh hami manimbil sian akka dalan munabadia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomon roham hamatian ni akka pardosa. Alai hamu bauni rohana dolomoni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami dot panghalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot maasini roham di hami marhite-hite parindangi undot hagogo oniton di perbadia. Asa terapul situ tu rohanami manjauho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tapi kemahata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonon do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sandiri manalesei akka pangaloisim alani hadiriotku. Jaladang be hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapan ma di patana di ginjang. Amin. Marende tiasan bukende nomor 322 ayat 3. Putus rohami unang tosot sotung lualpu tiki parasiani saat pasia Tuhan Yesus jakoni tu rohami nunga tiki parasian sotung jolo sabui. Tabiki mahatani debata turpuk ni hari mingguan imana tersurat di buku Hesekiel 34 ayat 10 sada 1 ayat 10 tajahama namar sikat sorin.
Ai songonondo hatani Tuhan Jehovah, idama ahu apala au sendiri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluatku nasida. Semon pengelagi dari ujuri tengah-tengah ni biru-biru nakan nama paribana. Song-songoni mengalului biru-biruku sogot. Jalapaluatku nasida siasa luhut inganan perserahan nasidai. Uju di hari ombun dot haolomon meripot-ipot. Jala au manogion nasida ruar sian akka bangso, dohot papungun nasida sian akka luat, asa hubuan nasida mulak tutano nasidai, laos au marmahan nasida di atas ni akka dolok Israel, di bagasan akka rura, dohot di bagasan salhut parmianan di tanoon. Apalan lomah nasida jala di atas dolok akan natinggo di Israel pudaman nasida di sima mangulan nasida di parudaman ninadinggan jala japalan apalan alomak japalanna di atas niaka dolok ni Israel. Au sendiri marmahan biru-biruku jala au pau laun nasida ninna Tuhan Jehovah Lordku namaku kuna tarin pahari jala lilitat kudona nagangan jala perbuat kudon said alai ang bunama ki dona gugui siapanat kudu au sendiri tayo hite ido sahatna martua doakan atau mangion hatani dibata jala nau peopsa amin. Marende hita sian buken de nomor 750 sada ayat sada dot ayat 4. Jehovah simpan mana dan naurana kongon di Tindakon maha porsyaotai songuna hina tindakon idungata saha porsyan sandok portibion rap mahitamandok au porsya di debata Jehovah idu ama paruku na suatu dusan natu mapalangi dohotano au porsya di Yesus Kristus anani debata Jehovah na sesari imana tinibun si Maria na kebegabian sianton di perbadia andorang sobubuan ido tuhata natumana berlit di pahamon di selatus nama te terpaja lo ibana niau persilang na tua tu bedotor doglitano na mulak mangulu dulu dari petuluhan nama naik terus surgo lahon dul siamon de bata Jehovah nama naik pergu na suatu dosani di sima ibana pe maulak sugu tu tanaon manguhum yala na mangulu do nama te au persea di tonde berbadia jaladong sadahurian abadia huria kepada Kristen akan abadia do dia sani dosa do dia tena mandok mulak menggulu suku daging halak na mati do dia ngelon dasar sudah amin. Tapi gema tik-tik nama saya di minggu ta sadarion.
masa di Minggu Tasadarion Parjolo bagian 10.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 22 November 2020 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat atau dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Bagian yang keempat, diakonia. Pemberitahuan 5.1 pemberkatan nikah. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Berto Sarumpait, putra dari Bapak Robert Sarumpait, Ibu Marlene Elizabeth Mande, yang beralamat di Jalan Irigasi RT 011 RW 01 nomor 6, Kelurahan Ujung Menteng, Cakung, Jakarta Timur, anggota jemaat GKP Bandung, dengan Saudari Grace Novia Sitinjak, putri dari Bapak Situa Warna Sitinjak, Ibu K. Boru Tamba, yang beralamat di Komplek Lewi Gajah Permai, Jalan Palem nomor 7, RT 04 RW 15, anggota HKBP Jalan Lurah Resok Cimahi dari WEK 8. Rencana pemberkatan nikah pada Sabtu 28 November 2020 bertempat di GKP atau Gereja Kristen Pasundan, Bandung Timur, masuk pukul 09.00 WIB. 5.2 akhir tahun gerejawi atau ujung tahun Parhuriaun. Pada hari ini Minggu 22 November 2020 adalah akhir tahun gerejawi atau ujung tahun Parhuriaun HKBP Parningotan Diakana Monding. Dalam ibadah minggu kita mengadakan acara memperingati jemaat yang sudah meninggal mulai tanggal 25 November 2019 sampai dengan 22 November 2020 yang dipimpin oleh Amang Pendeta setelah pembacaan warta selesai. 5.3 pemasangan pohon Natal atau pajongjong gaba-gaba dan membersihkan pekarangan gereja. Pada hari Jumat 27 November 2020 mulai pukul 09.00 WIB, kita akan memasang pohon Natal atau pajongjong gaba-gaba sekaligus kerja bakti untuk membersihkan lingkungan gereja. Untuk itu dimohon semua panitia Natal dan parhalado untuk dapat hadir dalam kegiatan tersebut. 5.4 pemesanan buku yaitu Ipola, Pajonok, dan Mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Januari sampai dengan Juni 2021. Bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintuaweknya paling lambat hari Minggu 6 Desember 2020. Jadwal ibadah untuk 29 November 2020 pukul 07.30 WEK 4, 6, dan 9, pukul 10.30 WEK 1, 7, dan 8, pukul 16.30 WEK 2, 3, dan 5. 5.6 fasilitas Zoom meeting untuk kategorial. Tim live streaming menyediakan fasilitas Zoom meeting tanpa limit waktu secara gratis. Fasilitas ini disediakan untuk seluruh kategorial HKBP Jalan Lurah Cimahi. Untuk prosedur menggunakan fasilitas Zoom meeting ini dapat menghubungi tim live streaming di nomor 0811222749 atau dapat melihat informasi secara detail di Facebook Gereja Jalur Cimahi dan Instagram HKBP Cimahi. 5.7 dihimbau kembali kepada seluruh jemaat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan memakai masker selama beribadah, dan bagi yang menggunakan face shield
tetap harus memakai masker. Sebagai warta tambahan, pada warta Minggu 15 November 2020 yang lalu, pada kolom penerimaan persembahan streaming tertulis atas nama NN Rp1.000.000 seharusnya untuk persembahan pesta Gotilon atas nama keluarga Tue Pardede Borusi Mamora WEK 8. Demikian warta telah kami perbaiki. Berikutnya daftar pemesan lelang sudah dicantumkan di mading gereja kita. Jadi bagi warga gereja HKBP Jalan Lurah dari WEK 1 sampai WEK 9 yang sudah melunasi lelang di Pesta Gotilon, boleh kita melihat di majalah dinding yang ada di depan gereja kita. Demikianlah warta untuk minggu ini. Tuhan memberkati. Shalom. Hamu akadongan sahuria di minggu ujung tahun parhurianon marningot dohita di akadongata nang jumol modding dang di tonga-tongata benasi dan waing dunga maradian nasida sian akka ulon nasida be waing tapuji matuhanta marede sian nomor 835 ayat sada dohon ayat 3. Nungalau, dongane matunada, mandapat konde batata, dialah pisuruana, tibanu jani tu baru lagi jani tu saluhut napotosea di Yesus Kristus Tuhan hangoluan salemena dobina radenai dobina radenai. Alay na yung matakas boton muna liak kadungan taringot tu akan namodingi asa unang marsak hamuson akan naliban naso marpakirimon. Dung sangoni hita na mangulu dope akan namiani taitono nama hita rapon nasida di bagasan aka obun lau manomu-nomu Tuhani tu langitan. Ay molo porsia hita nong mati Jesus dohot hehe sadok togi honon ni di mata do rap dohot Jesus nang akan nang moding marhiti-hiti ibana. Alay molo maringanan di bagasan hamu todi ni nama nungguli Jesus yang namate sadok pangulon ni ibana nang manungguli Jesus ima nang pamatang muna namate. Hinorohoni todina na mangingani hamu. Hamu akadongan saha porsiaon na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus molo tapatu pape sadarion parningotan ni akanang moding dang namarukari
sidangolan parningotanon alai marhite parningotan ni akana moding on ingototama hita pe naikon marujung do ditiki na be songon akadongata nong parjulo modingi dang si habiara be sorop ni hamatiane ay nunga dipatuduk Tuhan Yesus Kristus marhite-hite haheheon na siyan namate jo hamatean di dia hamonangan mi jo hamatean di dia sorop mi alai dosa do sorop ni hamatian jala patik ido gugun ido sai alai mauliate ma di debata na pamonako kita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus atong tabigima nuaeng goar ni akan adongatan ang jumolo moding mulai sian 24 November tahun 2010 sia saha tu minggu sadarion 22 November tahun 2020. Naparjolo inang tiurlan boru sibarani sian wek pitu moding di tanggal 10 Desember 2010 sia jala tutup umur 81 tahun. Napaduahon inang sinta boru sipahutar manang opung friska siagian boru sian wek sada moding di hari 31 Januari tahun 2020 tutup umur 87 tahun. Napatuluhon amata ME Pajaitan manang opung ni si Nathanael Duli sian weksada moding di hari 23 Februari tahun 2020 tutup umur 73 tahun. Napapaton amata Dr. Tony Daniel Silitonga sian wek 5 moding di hari 10 Maret tahun 2020 tutup umur 58 tahun. Napalimahon inata Meliana Boru Manalu wek 4 moding di hari 23 April tahun 2020 jala tutup umur 81 tahun. Naponopon David anak kota David Jadiro Nababan sian wek 4 tubuh di moding di hari 10 Mei tahun 2020 jala tutup umur 15 tahun. Napapituhon inata Poibe Boru Sihobing imanang opung goklas boru moding sian wek 8 moding di hari 26 Juli tahun 2020 tutup umur 85 tahun. Pawaluhon amata situa Bismar siagian SH manang opung kori doli sian wek 2 moding di hari 7 September tahun 2020 jala tutup umur 78 tahun. Pasiahon inang Meriati Boru Manalu sian wek 8 moding di hari sia September tahun 2020 jala tutup umur 83 tahun. Napasapuluhon inata Doktoranda Pita Uli Boru Simajutak manang inang opung Rivier Boru moding sian wek 4 moding di hari 3 Oktober 2020 tutup umur 82 tahun. Sapulsada Imamata John Ser Silitonga manang opung Jevanya Doli sian wek 8 moding di hari 25 Oktober tahun 2020 jala tutup umur 87 halak. Amang inang nahinaholongan ruasta na moding di bagasan sa taonon ama 4 halak ina 6 halak danak sada halak jala pungu masude 10 sada halak. Alai di bagasa taonon adong dua na so ruas ni huriata na ni hobasan ni huria HKBP Jalan Lurah di nama rujung ngoluna di ari nong salpo ima na parjolo amata sotarduga mangasa tua si hobing jala na paduahon ima amata parningotan si matupang ima aka namoding nuaeng jongjong mahita sude jala di bagasan hapor siaon doho pakrimon ta ede homa
maredes yan buku ede nomor 742 ayat 1 sahatu ayat 2. Saya masih pada ampunan bersemi dosa belakang Tuhan sonami Tuhan sonami Tuhan sonami Atong burju mahita mangalo dosai sayunang tading ita ditong andalani ditong andalani ditong andalani Hudul mahita nuaing tapara dema peliat tatu debata natama naing pasahatot akan nadingkan akan nauli marhite ede nomor 522 ayat sada dohot udukna tapujima tuhata. Surgoi sambulo tadoi Dangadong besiayon disi Nama uji tonton nadisi Pinaluan itu atai Surgoi Dangadong besiayon disi Surgoi Dangadong besiayon disi Tamarok sanang sahatusi Tuinganan nasa denggani Atawamu mamodohoti Kok malas niro aku disi Surgoi Dangadong besiayon disi Surgoi Dangadong besiayon disi
Mama kirim roh aku Tuhan, bai masa hatu sinang awon, tai tiau ale Tuhan tusi, asanam doho to audisi, surgoi, jangan dong besiayon disi, surgoi, jangan dong besiayon disi. Damen inde bata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramu ti ati-ati doho pikiranmu di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Salam. Oras madihita amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Jala sapaw nami ma hamu aka manginang ruas ni tuhriata hamu akadongan na rap marminggu dohot hami dison sian huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi hamu aka dongan nami aka inaholongan na marminggu secara live streaming manang didi api hamu maringanan salam sehat mas lalu amang inang sahat tabe nami sian tuaka keluarga jala moliate matotong di pahitamu ibadah di HKBP Jalan Lurah sahat tu bagasan sadarion asarak martangia kita saya hato makana salpu di bagasan si zaman wengon jala hato mabuka ka huria-huria naso buka dope sahat tu bagasan tikion khususna di Sumatera Utara. Moliate ma itu hata noai ngamanginang di minggu ujung tahun parhuriau sadarion ima di parningotan niaka dongata naung jumolo moding borhat siat tanoon madapoto tuhata hata ni debata nagabe jamita ima nienet mesian evangelium ni si Matius pidu 25 mabuka mai sian ayat 30 sada sahat tu ayat 46 amang inang tajaha mahata ni debata mar sika soring mahita alai dung rosokot anak ni jolmai marhasanga pon rap dohot saluhut suru-suruanna hudulan nama disi habangsa hasanga pon nai jadi pajong-jongon nama boru-boru itu siamunna alai anggo tunggali tu habirangna alai ai namale doau dilio kamu doau mangan nama uas doau dilio kamu doau minum naburo doau gabe di jakon hamu doau dungi dohonon ni aka partigori mamangalusi Tuhan nadigan huida hami homale gabe hulion hami ho mangan manang mauas gabe hulion hami ho minum nadigan huida hami ho marsahit manang tarhurung gabe hudolo hami ho dungi dohonon nama tu akan na di hapirangna lama hamu sian jolokon hamu akan na binuraan tu api sisa leleng na pinature di si polisi doho di aka suruh-suruanna na buro doau dang di jakon hamu au na marsakok bulung doau dang di parulusi hamu au
na marsahi doau, na tarhurung doau, dang diudulo hamu au. Dungi dohonon na mamangalusi na sida, situtudo na hudokotu hamu, dina niaton muna, na dina soniaton muna sa halaksian akan na metmeton, sadok, au do na soniaton muna disi. Bahasa Indonesia, apabila anak manusia datang dalam kemuliaannya dan semua malaikat bersama-sama dengan dia, maka ia akan bersemayam di atas tahta kemuliaannya. Lalu semua bangsa akan dikumpulkan di hadapannya dan ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang, sama seperti gembala memisahkan domba dan kambing, dan ia akan menempatkan domba-domba di sebelah kanannya dan kambing-kambing di sebelah kirinya, dan raja itu akan berkata kepada mereka yang di sebelah kanannya, mari hai kamu yang diberkati oleh Bapakku, terimalah kerajaan yang telah disediakan bagimu sejak dunia dijadikan. Sebab ketika aku lapar, kamu memberi aku makan, ketika aku haus, kamu memberi aku minum, ketika aku seorang asing, kamu memberi aku tumpangan, ketika aku telanjang, kamu memberi aku pakaian, ketika aku sakit, kamu melawat aku, ketika aku dalam penjara, kamu mengunjungi aku. Maka orang-orang benar itu akan menjawab dia, katanya, Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar dan kami memberi engkau makan, atau haus dan kami memberi engkau minum? Bila mana kami melihat engkau sebagai orang asing dan kami memberi engkau tumpangan, atau telanjang dan kami memberi engkau pakaian? Bila manakah kami melihat engkau sakit atau dalam penjara dan kami mengunjungi engkau? Dan raja itu akan menjawab mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang kamu lakukan untuk salah seorang dari saudaraku yang paling hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Dan ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kirinya, enyahlah dari hadapanku, hai kamu orang-orang terkutuk, hanyalah ke dalam api yang kekal yang telah disediakan untuk iblis dan malaikat-malaikatnya. Sebab ketika aku lapar, kamu tidak memberi aku makan, ketika aku haus, kamu tidak memberi aku minum, ketika aku seorang diri, kamu tidak memberi aku tumpangan, ketika aku telanjang, kamu tidak memberi aku pakaian, ketika aku sakit dan dalam penjara, kamu tidak melawat aku. Lalu mereka pun menjawab dia, katanya, Tuhan, bila manakah kami melihat engkau lapar atau haus, atau sebagai orang asing, atau telanjang, atau sakit, atau dalam penjara dan kami tidak melayani engkau? Maka ia menjawab kepada mereka, aku berkata kepadamu, sesungguhnya segala sesuatu yang tidak kamu lakukan untuk salah seorang dari yang paling hina ini, kamu tidak melakukannya juga untuk aku. Dan mereka ini akan masuk ke tempat siksaan yang kekal, tetapi orang benar ke dalam hidup yang kekal. Demikian firman Tuhan. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus setiap tahun dung salpuma minggu Trinitatis masuk mahita tu minggu ujung tahun parhuriaum. Jadi holan di HKBP dohot di huria-huria Protestan na sarobang dohot HKBP do na mamestahon manang na marningoton taringot tu akka ruas ni huriana na jumolo borhat manang nau moding siya tonga-tongani huriai. Ya. Jala biasa doi. Tapake dono aing baju nabirong. Ya, memang sasitong na dang nagabe sebuah aturan ni. Alai molod pinake baju nabirongi, baju alani tradisi doi dah, abang inang dah, dang nagawi aturan ni. Jadi dang adong hea HKBP menetapkan korban baju biru, kamu dah alai alani halak batak do hita, jala tradisi ta do halak batak, molo adong nama rujung ngolu, manang di bagasan parmingguan, 2 hari do hita biasa nama make baju nabirong, imana parjolo, ima ditiki parningotan hamamate ni Tuhan Yesus, dohot ditiki parningotan akka na marujung
ngulu songo na dipinuka di sadaran jala tutup langgatan tapi tong dodope na birong dipinake. Ahado lapatan ni na birongon berduka ya di bagasan hahohomion ya. Ido lapatan da mololau hita tubo na pasogit biasana adora so par minggu jolma laho rabdohon akadongan saha porsiaon di minggu ujung tahun parhuriaon manang di minggu parningotan hama mati ni Tuhan Yesus atar gudang dope akan ruas ni huria na parjolo lau tu udean tu kuburan ya dakuboto arong nakan siak kamu na parjolo lau tu kuburan nakaning manang dung saimar minggu ya atar wajar ya biasana mololau petusi namar ningo dona sida mololau hita tu kuburan namar ningo do hita song dia holong ni rohata tu namarujung ngolokan dang nagabe sa sitong na boy hita makatay dohon na modingon jala boy ditangihon na modingon hita tidak bisa daw ya jala memang sian segi hajol maun sia rohanian moloro tu kuburan manang tu udian ngaro beau bapa inna terbiasa dwi molo baru moding dope 1 tahun manang 2 tahun kan biasa dwi ngaro awoma inna wajar dwi ya dung 3 tahun dang pulara tangis ya ngamekel bera alaniaha memang nungas sadar be ya sudah itu memang nagabe nguluta ido nagabe rodani kehidupan di tengah-tengah nguluta semuanya akan berakhir semuanya akan meninggalkan dunia ini di dalam kedamaian kan ido biasa dui dungi tapayesma udian nakan tercabuti rumput akan amar keramik ibuak malap ilapi dan ido baru saya binereng-bereng na putut dah senyum do segala macam dungi martangyang di udiani ba molo tradisi ni halak Batak uhud marsuak ma tu kuburan aleau memang pribadi kudak ya walo marsuak amanginang ala memang dakku hapor siaya kana si songoni ya dungi molo halak samosir ba molo lau tu udian atar dibuam maju si panganon ya kue bolu dibuam mai ya batu manuk na niura ikan na niura ni buam medo akas segala macam ima molo hami halak samosir dangi dak boto ison masa donangi daw ngate molo hami samosir tal masa do ido makana dango lau rap jiarah doho aka keluargaku alaniaha ibo kalakom mano sialangon mau tidak mau iko doho maiba mau tidak mau iko nalangon di habis sitong na pinasahat tubegu dang sialangon ni termasuk nabinahin sigaret tu kuburan ya Allah sifat harus ni kan ibaik sigaret itu kuburan dah HP pitor hatop habis sigaret tu terderu ngasa tahu kami dang roba berarti ngemau siak HP bapak odang marisap kan itu HP mati mana ala marisap do nggak mati mana ibaik musim marisap jadi mati pada 25 ya nah biasa diwajar dia emang mulut tradisi ido makala di bagasan acara tai perningotan dia kana modingi dang nama rukare sidang olon ya alai laho patubuhon hapor siap ta asahot ai hita pe iko borhak dohaduan sia tonga ni por tibio ido lapatan ido makana adong istilah memontomori aha malapatan natehe ingot ari hama matem nang pedang taboto sadi hari hita mate nang pedang taboto satu dia do umurta pede marang nagajang sadi hari hita ikon borhat alaniaha hita ikon borhat dak tabotoi alai marhite minggu sadarion di paingot kita memontomori ingot ari hama matem naikon mati do hita saluhuna ya naikon borhat do hita saluhuna ala ido tutu adong 2 tipe ni jolma laho mengadopi hamatian manang adong 2 tipe ni jolma
laho mapikirhon mangatusi tarigo tu hamatian na parjolo halak na saporsia. Mol halak na saporsia ima halak na tidak peduli di dalam kehidupan. Pokoknya saliling manguluaw boy uhulahon akan sonang-sonang bahulahon may. Ya, akan na parmabuk sa tabi rupani lamabuk ma. Akan na marjudihian sa tabado ganas na marjudi contoh na. Akan na mangula ka hajahatok kian lam ganas ma mangula ka hajahaton na dang diperdulihon jepek donguluna holan adong pikiran na saliling sehat do piao hula homma HP dang sabinoto sa di hari topu ropar sahitoni. Ingat, kematian bukan juga karena penyakit. Nang itu natur sada bigihamu do barita na diasahan amang tahe martangyang dohamu hola di do inang padita tuaw pah bereng Johnny tulu danak sude sarge dangolo niku alana hola kuidian no ngani atung somangan ondong tulu arion alania habayak ko madadana umur 7 tahun itu teh 5 tahun dohot 3 tahun teh na diboceng ni opung na mukira na mardalani do rado opung non HP Roma truk na magon tang binoto alani kelebihan muatan blong rem na itabrak masudi isarsar masudi korban ma dana natulon iber kamu do video na live song dia pertangis ni natai tang tertangis sabe ahadohon ala itu memang hamatiani tidak terduga songon adidok ni Yesus songon panoko borngin ya, tidak tahu tidak terduga. Nah jamita sadario namang inang paingoto kita sudi akan merpugu di bagasan tikion bahwa setelah kematian akan ada penghakiman. Semua akan dibangkitkan yang sudah mati duluan, dan jika pun nanti ketika Yesus datang yang kedua kali masih ada manusia yang hidup, mereka juga walaupun tidak melihat dan merasakan kematian, tapi mereka juga akan di dalam penghakiman. Jadi molo hapor siapta salah dohi tamadok molo tu namo dingi tu keluarga namo dingo pos marohamuna anggu amat tahun ngaso nang ibana doho Tuhani dak salah hita disi ala idu hapor siapta walaupun belum tentu karena semua manusia yang setelah mati rohnya kemana idu doko tu parguru maluan atuari. Jadi sotong mabir hamu tu begu dua sotong di dok kamu rodi todi na mate diingani dope jebui songon heado hudok heado hubege na si songoni tikimoding ma na tu tahun 2005 ama di akan naborku pituari di sodope todi ni bapa minda ay itu si pata tu holan di tanop bapon jam seda malam lame betu dapur bui do tunggalas margoyang habi na megudung do na lewat kan ilo balasin na lewat adong main na manuk tuki jadila doa ka segala macam isod do petod dini bapak mi inna duk pituari tu dia ngalau lomonan tu si inna. Padahal sebenarnya Alkitab sudah mengatakan ada dunia orang mati, Sheol dalam bahasa Yunani. Ditempatkan, dikumpulkan semua di dunia orang mati. Dungi roh Yesus mana terjadi, semua akan dibangkitkan dari kuburannya. Namate di bagasan aik akan bangkit. Namate ditanam di bagasan tanah akan bangkit. Yang sudah dibakar itu akan bangkit kembali. Yang menjadi pertanyaan, apa yang dihakimi? Apakah roh saja? Tidak. Semua akan dihakimi. Jadi songot dia hita mangul sinmaingon nang pehita mati sogot, maka kita juga akan dibangkitkan seperti sedia kala. Maka kita akan dihukum di dalam daging, di dalam roh, dan di dalam jiwa kita. Semua akan dihukum, semua akan dihakimi. Itu dia
dia dona somonangi aka parjahati akana sodapotan hanguluan na sosialing-liling na, Alkitab jelas menyatakan bahwa mereka akan mendapatkan penghakiman yang kekal. Alkitab sudah jelas bahwa penghakiman itu akan diberikan kepada orang yang berdosa, yaitu berupa neraka. Ahado neraka, api nasorana mitop. Mereka akan disiksa dalam siksaan api siang dan malam, dan tidak ada Allah di situ, dan semuanya akan menyakitkan mereka. Tidak ada lagi pengampunan di situ. Yang itu. Lalu kemanakah orang yang menang itu? Tubuh kita ini yang telah dibangkitkan ini, maka kita akan dikenakan tubuh yang baru. Alkitab mengatakan tubuh yang sudah dimuliakan, tubuh yang sudah disempurnakan. Itu dia do inganata, kita akan bersama dengan anak domba, yaitu Yesus Kristus, yang akan duduk di tahtanya, dan kita akan bersuka cita, tidak akan mengalami ratapan kematian, tidak akan mengalami kematian kedua kalinya, tidak ada lagi penyakit, tidak ada lagi rasa tangisan, tidak ada lagi kesusahan, tidak ada lagi kemiskinan, tidak ada lagi virus corona seperti sekarang, tidak akan ada lagi. Imam Allah akan namonang. Alaiha tadi debata di bagasa sadarion, paingotok kita. Ketika kita masih hidup, saudara-saudara, apa yang sudah Anda lakukan, apa yang kita sudah lakukan kepada Tuhan, itu suku-sukuta. Itu makan turpuk sadarion di dokon di ayat 31 ayat 32. Maka ketika anak Allah itu datang, dung rope sogo anak ni jolmai, hudul nasi ibana di huduluanna di hasangapon nai dungi marluhu matu jolona nasa bangso. Jadi sirangon nama nasida songon na binaheni parmahan manirakon dia do biru-biru boru-boru dohot biru-biru tunggal. Dalam bahasa Indonesia, seperti seorang gembala yang memisahkan domba dan kambing. Bisa sirang. Molo biru-biru tunggal ison, molo biru-biru boru-boru dison, ya. Molo di bahasa sehari-hari ni halak Batak, molo biru-biru sabelah siamun, molo habing sabelah birang, tersoni be. Ya. Dungi dohonon ni rajai mati sabola birangi, ise dona sabola birangi akan namonangi. Nasidama akka na mangulahon akka si ulauna yang setia sampai akhir, yang selalu tetap menjaga imannya, menjaga hidupnya, menjaga langkahnya. Mereka tidak mau diperbudak dalam iblis, dan yang paling penting mereka menjadi berkat bagi orang lain. Itu makanya diatur pukau di dokon. Romahamu akka napina supasu ni damang. Tiak kamu maharajau ni napina ture di hamusian haojak ni tanoon. Ay namale duaw diliaw kamu aw mangan, namauwas duaw diliaw kamu aw minum, namarsako bulung duaw di parulusi hamu duaw, nahasita duaw ditikir hamu aw, natarhurung duaw roh hamu madulu aw. Dungi dohonon yakka partigorima mangalusi Tuhan nadigan hidang hami homale, gabe hulio kami ho mangan, manang mauas gabe hulio kami ho minum, nadigan huida hami ho buro, gabe hujok ke kami ho manang marsako bulung, gabe hu parolosi hami ho, nadigan huida hami ho marsait, manang tarhulung, gabe hudolo hami ho ahamadido rajai. Situtudo na hudokotu hamu, nasam na binahenmu, tusada anggikku na meton, natuaw do na binahenmu na disi. Lapatan na manginang. Dison ternyata Raja Yesus itu madok tua kana porse moliate ma alangolumi dekola tu dirim alangolumi gabe pasu-pasu tuaka nahumaliang. Diraduti hodio radito hodo HP akan napugusi.
Dilihat ko hape mangan akan male. Diparulisi ho hape akan sumar baju. Dilihat ko hape minum akan mauas. Ditikir ho hape akan marsahit. Dilihat ko gugudoh akan pangurupiomu tusi. Jala di dulu hodo akan natarhurung. Ima akan naporsia. Ya. Jadi sarupa dui songon ngulu ni Bunda Teresia. Hala Itali doon. Alay dipakai ibana no nguluna sahat tu namate ibana di Calcutta India. Ibu tahamu do ulau ni Bunda Teresia. Dia merawat orang yang sakit. Bahkan yang terkena HIV AIDS dirawat hidup. Dia memberi makan anak-anak yang terlantar. Bahkan anak-anak yang busung lapar, yang kekurangan gizi, dia tampung, dia berikan makan, dia rawat, dia doakan. Ima ulaunda. Dia tidak melihat ras, dia tidak melihat suku, dia tidak melihat agama. Tetapi yang paling penting bagi dia adalah dia memberikan kasih sayang yang tidak bisa anak-anak terima atau orang lain terima dari orang lain. Tetapi dia berikan seluruhnya hidupnya untuk merawat orang yang sakit, untuk merawat orang yang berduka cita, dan untuk memberikan makan anak-anak yatim piatu. Ima ulun. Ido makana di do Jesus tu hita sadarian pakai golum sahat tu bagasan tikion hamu ainang bican di leo debata dope di hita ari-ari di ngoluta gajang ni umur di hita. Mari kita pakai hidup kita ini unang manian holatu dirita alai gabi pasu-pasu ma ngulu tahun tuaka dongata humaliang. Ya. Jadi ternyata baca gudang dope jolma yang memang maaf. Binereng do rajin tu gereja alai marsileo lehon tu akan napugusi atarhurang do. Hea do jupak kamu napugus itor hamu idahan tu nasida. Hea do jupak kamu akada dana na somarama somarina boy di pasikolah kamu nasida. Hea do di jupak kamu akan marsahit ditangya ko dakkola ditangya ko kamu dakkola di dulu hamu. Alai doh tamu menyumbangkan apa yang bisa Anda sumbangkan. Termasuk ketika pendonor darah datang ke gereja ini. Pernahkah kita mendonorkan darah kita untuk diberikan kepada orang yang memerlukan? Walaupun itu tidak dibayar, tetapi ketika darah kita itu tersalur bagi orang-orang yang membutuhkan. Tetapi ingatlah, darah kita itu bisa menyelamatkan nyawa orang lain. Itu yang diperlukan oleh Tuhan. Alai Ahmad dohono di Tuhan Yesus tu sabola pirang nai. Hamu. Lau hamu sian jolokon. Hamu akan binorani api saleleng di leleng na napi nature ni sibolisi doho aka suruh-suruanna. Maleau dang diliok kamu mangan. Mau asau dang diliok kamu au minum. Namar sakop bulung au dang diparulsi hamu au. Marsahi tau dang ditikir hamu au tarhurung au dang roh hamu madulu au nang pedidok nasida Tuhan sadi hari huida hami homale manang mauas manang naburo manang marsako bulung manang marsahit manang na tarhurung na sohu pature ture hami ho ahamadidok Jesus tutus itu tuduk na hudoko tuhamu dina soniaton muna sahalak sian akan namet meton sadok audo naso niaton muda di sini. Itu jelas. Kehadiran Yesus akan terlihat di orang miskin. Ya. Kehadiran Tuhan akan dilihat kepada orang yang membutuhkan. Ido makanan ngolutan, dido Yesus sama nginang, nang petar pasu-pasu ngoluta, nang pe dipake de batang ngoluta, gabe akan sila siroha. Nang pe arta itu Tuhan berikan kepada kita. Ingat, itu bukan kepada diri kita sendiri. Amin. Tidak tu diri kita sendiri. Lehon tu akan perlu.
pasahat tuaka yang membutuhkan. Dang naga bema pokok sama manginang molo diurupi hamu nasida. Alai molo tung di pasat amu natolap gogomu di bagasan hayasun roha dalam ketulusan, dalam keikhlasan, ketika engkau memberikan, ketika engkau memberikan apa yang menjadi keperluan orang-orang yang miskin, yang tidak memiliki ayah dan ibu, yatim piatu, yang sakit, yang dipenjarakan, yang tidak memiliki pakaian. Songon nadi do Jesusi, molo adong nadi hodua, leho sada tuaka dongambo. Itu yang harus Anda berikan. Asa dohono ni Tuhani matuhita, tutudo sabulas yamu kod mahamu. Ala memang dipakai hamu ngulumuna dakola tu dirim alai tu aka dongam muna saliling mangulu tu aka na perlu tu aka na male tu aka na mauas tu aka na marsakok bulung tu aka na tarhurung doho tu aka na marsahid dilio kamu do habe tekimuna ido nagabe jabarta hamonangan dilihon Tuhani. Nah amang inang na dihalongan ni Tuhan Yesus mace gudang naikon si patoritoriota. Masih banyak pekerjaan kita. Sotong mabiar kita tuh hamatiani. Dang hamatiani nama ben hita mabiar. Tetapi proses kematian itulah yang sebenarnya kita takut. Tapi kematian itu tidak menakutkan. Ayaw si pata manginang molo sapala ampalau molo si pa sapala galiaw pitorhutatap do halako nama tahe torhutatap Tuhan perguguyaw torniku do. Apalagi hari Selasaon dirawat di Bandung di Sentosa di hari Selasaon ala adong sesuatu di bagasan dagikon naikon di ida ahado namasan waing naikon saya naik asim labungon saya terus sinaroha mangido tang yang asa dila tu hatahi paso tuaw. Alinang mabir raw disi nang pedido inata mabir doho pa daw niku. Dang mabir raw disi. Alaniaha ala huboto di patana gabi dong aku. Dang ido petikina. Ya, saya tahu itu. Jalan ngahu hilalai. Bagaimana sepertinya kematian itu menghampiri. Tetapi terpujilah Tuhan. Dia masih menguatkan saya. Nah, amang inang na dihalang di bagasan Tuhan Yesus atau borhak mahita. Mari pakai hidup kita ini amang inang. Kita pakai sisa-sisa kehidupan ini untuk sebagai alat Tuhan. Amin. Mata kita. Mulia tema ali Tuhan debata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di nasiroha di bagasan tikion ali Tuhan di pangaramotiombo di lioko di hami hahi pason gajang niumur di pasahat ho ti hami habisuhon nasyaku ali Tuhan mulia temadang alani gugur nami alai alani basam-basam dohot asiniroham nasahat tu bagasan ngulu namyon muliate di hatam nabadiai Tuhan naung ditangihok kami di bagasan minggu ujung tahun parhuriaon di minggu parningotan akan naung modding di bagasan sa taunon nunga pola rap hami Tuhan mabigi aka guar-guar niya kadongan nami na marujung ngulu. Mulia tema Tuhan minggu sadarion paingotok kami memon tomori asa marningot hami di ari hamamate nami nang pe dilioko di hami Tuhan hahipason gajang niumur dang diboto hami sa di hari koborhat hami siap portibion alai mulia tema Tuhan di paingot ho hami asa dipakai hami ngulu namion Tuhan gabe habauran dia kapasu-pasu tuak kadongan nami humaliang mangalion mangan tuak kana male mangalion minum tuak kana mauas mangalion abit tuak kana marsakok bulung asa huparol si hami nasida
manikir akan namar sahid, madulu akan terhurung. Tuhan pakai mangulu nami. Asa boy hami mabahen akan adenggan tuaka dongan nami na met-metan. Songona dido ni hatamido. Nasa nabi nahen mutu sada sian anggi kuna akan na met-meton. Na tuau doi di baik kamu. Tuhan mulia tema. Asa buka rohanami tuho pikiran nami Tuhan. Mengurupi akadongan nami. Na di bagasan hapugusan. Na di bagasan persahiton. Asa unang tertutup rohanami Tuhan. Alaya asa buka roha do pikiran nami. Asa pakeon nami arta na pinasahat mi. Dang naibrabe sibonon nami Tuhan tuhamation nami. Alay arta na pinasahat mi Tuhan tuhami. Dadahola tuhami alay asa gabi haboran di pasu-pasu hami. Tuah kadungan namin humaliang. Ido tada ni hami akan makaporseho. Jala asa tadaw ni halak. Lam tabba bilangan ni akan naporsea tuho ali Tuhan. Marhiti-hiti akan pabahenan nami. Ima gabi pasu-pasu hami tuah kahumaliang. Asa terbarita. Barita nauli holong ni roham. Asa gudang halak na manada Tuhan Yesus si palua doho si pangulu hami. Di tonga-tonga ni hasyanganon Tuhan. Pargugoy totong. Disudi keluarga ni Huriam akan na marujung ngulu di bagasan sa taonon. Leon na sida gugu. Leon di nasida akalas ni roha. Sada ni roha di nasida li Tuhan. Jala totong leho di hami gajang ni umur hahi pason. Padao hami siya parmaran. Nang pe di bagasan tikyon. Di bagasan virus COVID sa pulsia na somar haujungat do pe ali Tuhan. Tuhan satu ho mahupasat tami daging dohot to dinami. Ruas ni Huriam pe Tuhan akan na rap marminggu doh kami di live streaming. Totong ramoti pasu-pasu dongani nasida padau sian aka parmaran. Akan na marulang tahun do akan na marulang tahun pernikahan pe Tuhan mulia tema. Dilekodi nasida umur na gajang. Atong Tuhan ajari nasida mamilang-milangi ari-ari ningguluna asa dapotan nasadia aka habisuhon nasyako. Dinalaw mulak pe hami siya tonga-tonga di bagas Suriamon. Dinalaw mardala kami Tuhan tuaka inganan nami. Dohon aka ulaw nanang si ulahon nami. Di bagasan sa minggon. Tuhoma hupasat tami ali Tuhan. Maulia tema. O matangang nami ali amang marhite-hite anakmu Tuhan nami Jesus Kristus. Jaloma di bagasan holong ni roha. Amin. Tapuji Tuhan ta amang inang. Laos tapasahat mapeliata tuliado panidebata. Uhud Marede Hita nomor 834 ayat sada doa uduna. Nama siodoro haku tunasonangi tuinganan itu hatai tanon no disidena bangit sinai susah sa susah rohaki pelop rohaki di surga dinasonangi suara nahurang sababona rohaki molodusahan atusi ayah diganida aku halaki napon Yesus ale-aleki aholoan abadia siang Yesus sonang sa sonang rohaki marolop-olop rohaki di surga dinasonangi suadana hudang sabab sona rohaki molodusahat atusi
todo hudul hita jongjong bahita Dina hundulo manatap koe pandang iti Dina osi balik kudiki Digomban honi do ujung ningalutai Nang bemaduyan adesi Manulang pelot rohaki Di surga dinasonangi Soadana hurang sabab sona rohaki Melodus sahat atusi tapasahat ma pelian tatu debata martangiang mahita ali debata amanami na di Banua Kijang ngono harorwani saluhut silon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masyan na nilon mitu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu meja laramoti asa huparhasiang hami pelianon patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam gigir hami mandok mauliante tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Nasanani lehoni Konironi pamataku Osadohot kogoki Rodi saluhut ataku Upasahati Tuhan Nasout satu kudo Ale Tuhan debata nasian na hinaan jalan na manguluro di saliling nililing na wingot kami sa darion akan namate siyak kami nang pajulohon tula pungmo di hodo anak kitsu di Banua Kijang jala diukap hodo di akan na mga sahon Tuhan Jesus Kristus narukar do rohanami sa darion marningon ajal nami dor haheon ni daging di ari sogot mauliate marohanami tuho ala di tubuh ko hami tu pakirimon na manguru jala partohap hami di hanguluan na sorasuda dada nama dili hami di ari parningotanon alay na malungun do hami di sabulo ni tordinami nunga torop dengan nami naung nialakmu tau si paingot do ujung nilakana sida di hami bahin pakiriman mida Tuhan Yesus di ujung nilakana bibe saya sungguli marohanami mabahin tiruan na dinggan dia kapino parnai saya puli mana marsak roha dohot akan namatian asa unang mga dungi jala madili na sida saya taiti marohana sida mamereng dopak gijang saya lehon todim tuhami asa takas di hati dakot tuhami naong dohot hami anakmu jala panian di arta na di Banua Kijang saya padau ma ganggu ni roha syak kami asa hot haporsian nami maniop Tuhan Yesus si panggului adorong subulus hami ruran ni linggoman ni hawatiani molo homur mata nami be ukak mata ni roha nami asa takas ni dadalan tu hasonangani molo halang dila nami sobinoto be makuling pargugui mahami marhite-hite todimi asa tarjauh hami ali yamang sahat tutangamu matodiku saya patiur hian rohaku asa hubas lakanami jala sonang hami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliyama nami na di Banua Kijang saya pinarbadia maguarmu saya romah harajaanmu saya saud malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Kijang leon matu hami sadaron hanguluan siapare sesamdo sanami son panesanami di dusa nidongan namar dusa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago Saling
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batabao. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin. Amin.